Við erum mættir hérna í Jóa útherja og ætlum að fá fólk til að leysa nokkra lauflétta þrautir. Kíkjum inn. Þrautin alveg skítlétt. Þeir eru nefnilega með glæsilegan gervigrasvöll hérna inn á Jóa útherja. Og fólk einfaldlega að fara að reyna að hitta í slána á markinu með þessum litla bolta og ef þau hitta, þá gætið þið unnið þennan bolta hérna. Þá stóra stundin runnin upp. Fyrsti keppandinn kominn á ráspólinn og það engin annar en útherrin sjálfur, Valdimar. Og hann nær nú varla að lyfta boltanum frá jörðu og hreppir því ekki hnossið að þessu sinni. Næsti keppandi Sigurður og hann gerir sér lítið fyrir og neglir boltanum yfir markið. Nei. Ekki í dag fyrir þig, kallur minn, sorry. Næst í rauðinni Elísabet með sín baneitraða vinstribolt. Hún lagar hárið og leggur boltan í hornið. Og næstur Birgir. Hún er líður best með hendur í vösum og hann ætlar ekki að taka þér úr þegar hann að spila fótbolta. En þetta rétt undir slánni. Og þá það Guðbjörg. Hún ekki lengi að þessu, neglir upp í saman. Það ömurleg tilraun. Ömurleg tilraun, segir hann, en nær heiðir hún að gera betur. Hún tekur stutt til laup, en þetta fer ekki í slána. Hún var nú alveg rósótt með þetta. Og næstur það Auðun og hann að bíða til mikilvægu símtal. Hann spinnir þó boltanum. Hvað þetta að skemma skiltið hérna? Það ömurlegt. Hann ekki hreykinn að þessu hann Auðun, en þá komið að Körru. Og hún setur boltan í stöngina. Hún hefur kannski eitthvað miskilið þrautina. Næsta dagskrá Erla í bláhorni. Þessi bolti. Ekki handa þér. Ekki nema þú kaupir hann. Þá það drottningin sjálf, Kristín Ellý. Hamar í hornið, en þú ekki til. Ætlar enginn að hitta. Hvað með þinn, Nikolás? Þú verðist nú vera góð skytta. Og þvílík bomba. Þetta var alveg hræðilegt. Nikolás ekki sáttur, en hvað gerir Ágústa? Já, vel gert. Þvílík nákvæm. Sjáum þetta hér aftur. Ágústa, vel að þessum sigri komin. Hún fer heim, boltanur ríkari. EM boltinn hér í Jóa útherja, þvílíkur sigur. Góðu vinur okkar, hann Veigar Páll, kíkti á okkur hingað í Jóa útherja og ætlar að taka nokkra vítaspyrnur. Ég ætla að vera í marki og verð í Íslandsmeistara hönskanum hans Gunnleifs Gunnleifssonar. Og hann ekki að fara að skora fræðan þessum höndum. Veigar fær þrjár tilraunir, augljóslega ætlar hann sér að gera stóra hluti. Hann fer meira að segja úr skónum. Þorsteinn að koma sér vel fyrir í markinu, hann þarf ekki nema tvær vörslur til þess að sigra og það væri nú alls ekki leiðilegt á félagsgrána. En við skulum sjá hvernig þetta fer. Mér sýnist Veigar vera kominn úr skónum og til í slaginn. Búinn að stilla boltanum upp og hér kemur fyrsta spyrnan. Klassa varsla hjá Þorsteini. Lokar markinu vel. Veigar nær ekki að finna leið fram hjá honum. Varsla! Þið heyrðuð í dómaranum, þetta var varsla. En nú komið að tilraun númer 2. Já, Veigar hendir bara í svokallaða utanfótar snuddu upp í skeitinn og Þorsteinn kemur engum vörnum við í markinu. Þetta alveg geðvægt. Og þá komið að úrslita stundinni. Hvor það sem hefur betur? Og hér kemur skotið. Lúmskur þarna. Hreður honum einhvern veginn inn í markinu. Sjáum hann tekur þarna smá hit og svo vippar hann boltanum einhvern veginn. Eða ekki, vippar hann hann. Hvað gerir hann þetta? Það þá komið á hreint. Það Veigar sem sigrar þessa rimmu og þeir takast í hendur að lokum vinir á vellinum.